di Paduhon awang bornami Bupati Kontrol mana dia parhilong na tulay ko laos bumbuti inang buse pasuanan alinang isordalan ni kanyang nang pasatong namin do ulos sakpitua asa di tanggal 14 bulan 2 na nairo dapok mga pinarsitan nyo hamang Jupang namin mo ipaso-paso hatama ipasang galatu kendana at pinarsikani Tuhan ani orang namin sumanghatani na dua-dua ituloy sa pitua kanay sa atong namin asa kano hutagita panatapan kau-kau kanumara para wisata ni kapanulutan na sinakaban ni inang sa 30 semua lupang mana dinalahan dapat pinarsitan mo apema sari batua rot ulos saur bagrotu amu napo satu sama kana umasatami ulos sakriko sakre maharajao kamu di bawah rot harajao